Rov qab tuaj txog, lawv cov pob zeb mas zoo nkauj li no. Lawv tej no ces yog lawv muab tsoo tawg lawm, cov no ces yog cov lawv muab ua khi tag lawm. Zoo nkauj tshaj plaws. Tej lub ces muab ua tag tag na, tej lub ces tseem zoo nkauj li no. Tej lub no tawg tag, tej lub no tawg tag. Zoo nkauj li no na, cov pob zeb no na. Tiaj thawm zeb, tiaj thawm zeb. Cov pob zeb no mas zoo nkauj tiag tiag. Khoob lub qhov no rau hauv. Los, zoo nkauj tiag tiag. Pob zeb mas zoo nkauj ntau rau phaub pem. Zoo nkauj puag tom tej no. Koj mus tim qhov tsua tim koj. Pais, koj mus qhov tsua los pais. Pais, pais mas ntuj, xav mus tim qhov tsua dhau pais. Nws xav mus saib qhov tsua dhau pais los pais saib qhov tsua los tus me nyuam no. Tus me nyuam no xav mus saib qhov tsua li lawm. Tau nkag txoj kev nram him hawj me, lawv ua lub qhov tsua nram txoj kev no xwb mas tau nkag txoj kev no mas zoo siab tiag tiag mas. Tsawg zaum los yeej hais tias kom caij tsheb tuaj mus nkag txoj kev qhov tsua ntawd xwb. Zaum no coj koj mus nkag lub qhov tsua tim koj saj. Tus nyuam ab tub ne lub no keej tsis keej ne. Vaj laus nyob tim, vaj laus nyiag nyob hauv lub qhov tsua hauv, kuv tsis lav koj. Mus pem no mas, mus nram qhov ntxhab tsis yog fab tsis na. Koj pem qhov rau rau pem no. Yog tub huab tais, me nyuam khav txiv pais pem no, pais pem qhov rau rau pem no, pais pem no me no. Pem qhov rau koj pais ua qhov tsua nyob tim. No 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 no, txhob mus nram koj. Ntawm txoj kev. Mus qhov do do mas. Mus qhov do do mus mas puas haib? Haib kawg li. Haib tiag tiag yom. Kev haib tiag tiag. Me mos txhob mus nram qhov fab fab, mus nram qhov do do mas. Ua cas mus xauj mus xauj thiab na. Ab tsi nyob pem, tsis lav koj. Vaj laus nyob pem qhov tsua pem na. Lub qhov tsua nyob pem no. Qhov npoo os, ntshai os. Nres lawm thiab tsis kam mus. Pais, tsis mus ntshai thiab lauj. Ntshai thiab lauj, koj pom dab tsi nyob pem? Pais, pais kiag, pais kiag pem mas. Ntshai thiab tsis kam mus. Koj pom dab tsi nyob pem koj tsis kam mus? Los, koj pom dab tsi nyob pem koj tsis kam pais? Koj twb pais nkag qhov tsua ne. Pais, Vajtswv nyob nrog nraim kuv tus me tub ne. Tsis ntshai pais lauj. Tsis ntshai pais. Pog pog vas laus tuag es es los pais lauj. Pais pais xauj koj tsis pais tsis kam pais los. Pais kiag mas. Koj twb xav mus xauj qhov tsua ne. Pais. Koj ntshai tsis kam pais. Pais. Bye bye. Ntshai os. Ntshai tsis kam pais os. Qhov tsua los ua ib pawg ib pawg av rau pem ub. Lawv ua haib haib os. Muaj ib daim duab, muaj ib, tus duab dub dub ne. Dej nrog saud los, nrog saud los khwv kiag tus neeg yom. Qhov dej nrog, qhov dej nrog kiag no los khwv khwv tus neeg. Tsis pais na, tsis pais na. Nyob koj na. Nyob koj saib xwb na. Tsis pais na. Tsis pais, pais. Pais lauj. Xeem Xais nyob pem koj ne. Xeem Xais nyob pem ne. Puas yog? Xeem Xais pw ua kom zog pem puas yog? Xeem Xais pw koj kom pem los? Puas yog? Yog kawg los pais. Lauj. Pais puag tod lauj, pais puag tid. Mob maus. Ub, yog ob yog peb rau tsib rau kaum pais pem no. Pais puag pem no. Pais mus thaij puag pem cov hav nqeeb tawg paj zoo nkauj puag pem. Yog qhov npoo loj loj. Cov ntoo zoo nkauj. Qhov ua lub roob zeb ne, lub roob tsua no zoo nkauj kawg thiab. Roob tsua no. Thaum ub ntuj los nag mas tej no mas dej dej xwb. Pas dej ces ntab yees nyab tag nrho tej no. Ub, nyuj tso npoo, tso npoo ob lub qhov npoo loj loj. Thaum ub ces lawv yeej sib tua. Lawv npoog tej no thaum ub, thab nyob nyob pawg lug tej no ces lawv thiaj tso npoo tej no puas yog? Tso npoo tej no thiaj ua qhov npoo tag ne yom. Nkaum tim lub qhov taub tid. Es lub qhov tsua ntawd ne, lub qhov tsua ntawd ne, lub qhov tsua ntawd yog lawv tso npoo tuaj raug los yog lawv khawb? Ua los, tuaj tsim teb raug ces lawv nkaum lub qhov tsua ntawd tua xwb. Lawv nkaum lub qhov tsua tim no ces lawv kuj thiaj tsis tuag es. Roob zeb roob tsuas zoo nkauj. Tej no yog lawv tuaj luaj thiab los tsis luaj ne? Lawv luaj thiaj do do no tiag. Pais pem no. No. Lawv yeej nce puag pem no mus txoj kev lawv nce ib lub ib lub ib lub ib lub no puag pem ne. No me tub los me me thaij duab koj rau puag tim cov es nplooj nqeeb tim no, cov paj nqeeb tim no. Kub kub neb. Ntog daj dij pais pob tod.